Tua diwedd y dydd fel hyn, di pethau ddim drosodd y bell ffordd o'r cwmni Ale Jones, Prif Weithredwr cynorthwyol. Y sioe yma, sydd diwrnod cyntaf i ti Aled yn bersonol di gael? Wel, wrth gwrs, mae'r diwrnod cyntaf yn diwrnod pwysig iawn i ni fel trefnwyr. Mae'n flwyddyn o waith yn mynd i baratoi y 4 diwrnod yma. Felly mae yna dipyn o pethau ymarferol ni'n sicrhau bod yn cael yn iawn, cael y traffig i fynd yn esmwyth, pobl yn parcio. A mae'r holl profiad hynny, mor gyntaf chi'n glanio ar y maes, mae'n eisiau fod yn bositif, wrth gwrs. Ac un o'r pethau ni'n ychwanegu leni gan y weithio gallwn ni wella'r profiad hynny yw buddsoddiad gan i mewn mast barhaol ar y maes. Wel ie, sydd ymateb sydd wedi bod i hynny? Mae mateb yn wych, mae'n ffôn heb stopo trwy dydd, so mae hwnna'n arwydd da bod e'n gweithio. Ie, dipyn o alw am hynny, doedd Aled? Mae'r oes wrth gwrs yn newid, mae defnydd o technoleg yn cynhyddu o hyd ac o hyd. Dyn ni'n gweld dylanwad cyfryngau cymdeithasol, pobl moyn a mae'n bwysig i chi fel sioe hefyd hwnna, yndi? Mae'n ffordd defnyddiol iawn o farchnata beth sy'n digwydd yn y sioe. Dyn ni'n gwybod, mae Ysbrydfec gan unwaith yn gweithgar iawn ar y cyfryngau. A mae gallu ddefnyddio ffonau fynd ar y gwefannau yma, gweld lluniau neu gweld clips o beth sy'n digwydd ar y maes. Mae'n cael rhyw gynnwr a mae'n ffordd o ni gysylltu â'r pobl yma. Ond o ran pethau ymarferol eraill hefyd, mae pobl y ceffylau siŵr oedd yn hapus o gyrraedd yma leni. Odyn. Un o'r seiliau, un o'r cryfa'r sioe yw'r ffaith bod ein siroedd nawdd yn codi arian. A cododd y sir nawdd llynedd Sir Gwent arian tuag at y prosiect ceffylau. Ac eleni mae'r buddsoddiad yna wedi dod i'w ffrwyth fel petai, a mae yna stable newydd i'w weld a well cyfleuster yn gyffredinol. Dyn ni wedi ail-lefelu darn o dir wedi ychwanegu at y meysydd parcio. So mae'n bwysig bod ni ddim yn sefyll yn stond. Yn symud ymlaen. Wel, y dŵr ydy'r peth mawr efo pres Sir Meirionnydd yn de? Ie, a mae'n berthnasol iawn oedd yna poeth, mae'n eisiau digon o ddŵr. Mae pobl da Meirionnydd wedi cefnogi ni dwi'n prosiect dŵr. Dyn ni moyn cael cyflenwad dŵr preifat ein hunain ar safle'r sioe. Eto, da'n trio gweithio i wella yn effeithiolrwydd fel gymdeithas. A mae'n wych, maen nhw wedi mynd ati, wedi bod yn gefnogol iawn i ni. Unrhyw syniad te faint ti wedi bod yma heddiw eto? Does dim ffigurau swyddogol eto, mae'n teimlo'n brysur iawn. Mae'n enwedig yn mynd lawr trwy'r ffyrdd, trwy'r stondennau ac yna o amgylches da byw. Mae'n deimlo bod yna gryw da yma, ond mae'n fwynhad yna sy'n bwysicach. Dyma'r bedwaredd i Steve Hewson fod yn Brif Weithredwr ar drydedd sioe i ti. Dal yn dysgu, dal lot i wneud, ond wrth y modd. Da iawn. Felly, diwrnod cyntaf, tick in a box? Tick, dim cweit. Dim cweit eto, dim cweit yna, ond da ni ar y ffordd. Diolch ti Aled, gawn ni sgwrs eto dwi'n siŵr efory, nid i mercher a dydd iau, gobeithio. Diolch yn awr ni. Pob hwyl efo'r trefniadau.